Swastiastu. Titiang Bendésa Adat Guliang Kangin, Rekan Putu Suarsana, ngaturang suksmaning manah ring peserta utawi pamilet wimbakara ring Bulan Bahasa Bali warsa 2021 sané margiang titiang ring Désa Adat Guliang Kangin. Sami pamilet sampun prasida jaga nyarengin antuk becik, mangdéna wénten pikenohnyané ring utsaha nglestariang aksara, bahasa, lan sastra Bali. Dumugi antuk kegiatan Bulan Bahasa Bali sané margiang titiang ring Désa Adat Guliang Kangin, prasida wénten pikenohnyané ring jagat Bali ritatkala ngajegang sané kabaos ajeg Bali. Inggih, Om Santi, Santi, Santi. I Lacur nulungin anak tua ento nyuengang sokné. Pikir dong, pikir. Cai kan bisa nglangi. Nah, cai nglangi, cang magandong di duur cai, di dulun cai. Saja, gedé sangka goyang, cos, makecos lutung di duurné kekua. Lantas bukan menék perahu, ipun di lutung. Di kekua luung Mesir jalané luung ya. Demen atiné lutung. Cek makecos né ngalah menék diri di punyan biuné. Cek sing inget kén nyén, langsung ngembos biu, langsung ngamahé dadi telu, dadi papat, seret biuné di duurné. Sing inget kén nyén ngajak i kekua, né kaketén. Gelur, gelur i kekua. Tung, tung mai sik, tung. Tung, mai. Ngalayang né. Sing masih dingehana tekén i lutung, icep ke titiang kamar biu. I lutung mati, kekua ninggalin kuda-kuda dongén betén. Nah, mangkin kacritayang, i kaki prodong di pondokné. Iseng ipun nyeledek mrika ka abian, sumangkina sampun mrika mabrarakan biunipun. Alon-alon, saja diri kaki prodong majalan ngaki, sambilang ngintip. Yén kéné mainé, adi kenyah lakunan biuné, lantas ipun ngintip. Yakin rika. Kéto munyinan i lutung. Kanti keblang padi dingeh munyiné. Ban sakit. Cepet tapluk. Ulung ia i lutung. Kesek, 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 kesek. Cek, neng. Nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Uduh kéné manung ati. Dadi gremeng buka kéné. Ratu Betara, dados asapuniki titiang. Napi puaran titiang manumadi? Mangkin icén titiang pamargi, nunas pamargi sané becik. Yén uli ja kadén, ja teka ada kidang. Laut ngomong kidang. Nyén ja krasan bosok? Masaut ia I Tiwas. Titiang Mén Tiwas, jero kidang, kéto ia Mén Tiwas masaut. Jag lantas ia I Belog. "Nah, ngudiang Mémé, adi kauk-kauk ngaukin icang?" Kéné nyén Belog. "Mémé lakar ngidih tulungan ngajak cai. Nang beliang Mémé bébék dadua. Pilihin ditu ané baat tur ané mokoh-mokoh nah." "Kemudian Mémé meli bébék dadua kal anggon gena, Mé?" Kéto lantas pasautné I Belog. "Bah cai Wayan Belog, cai tusing nawang, buin puan anak rainan tumpek ngatag. Bébéké ané orin meli ento kal anggon banten, anggon motonin punyan kayu." "Oh kéto, Mé, lebang cang bébéké ditu. Tepuk icang, bébéké to kambang di tengah yéhé, Mé." "Bah, belog saja cai. Dagangé ento tusing ja nguluk-nguluk cai, Belog. Bébék anak di yéhé mula ia kambang. Sawiréh ia anak dueg ngelangi, Belog." "Belog, belog saja cai, buka adan cainé I Belog. Jeg belog-belog sajan cai, Belog." Jadi kita mulai sampun, bahasa puniki, mangda sampun mati. Nah, kirang langkung ring pamargi, ring pamilet sareng sami, ring uleman, ring pamudi, nah, titiang nglungsur geng pangampura. Nggih. Malu pisan, titiang ring parikrama sareng sami antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.